live! Long live, long live! Student organization long live! Long live, long live! Student organization long live! Long live, long live! Ani bagwi talo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Chini mani cover Roman script sinani bagwi talo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Yeke choba cholinai. Cholinai, cholinai. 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 Brightness kumle, brightness kumle. Brightness belai. Puila si tino na, era sung pate tak na, era sung pate ba. Nono tak beng tlang nai tong. Borok tabuk sino tong nai bini, bini. Sana ora no. Joto pokya, sanya. Bukhukni sinimung? Ani mung Maisha Debbarma. Tamni bagwi norokno romjakha? Chwngno oro chwngno arrest khaikha, puila, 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 Khorok bwswkno arrest khainai, arrest khaide. Khorok bwswkno bunai bude. Khorok bwswkno silai guli khai bwthanai bwthade. Khaklap chi khagwi rwnai. Chwng TSF. Chwng chini hani bwsa bai tongo. Chwng age bo tongo. Tabuk bo tongnai. Chwng thwiya sak. Chini thwino rwnai. Chini borok dophani bagwi. Joto Tiprasa dopha sisanani wngthung. Chwngno tabuk arrest khai tlango. Chini khorangno borok sekrobo. Sal bwswk sekrobwi manai. Sekrob de. Norok tini oro koitani simi kasulaimani? Fundamental rights chini tongo. Koitani simi? Protest khainani bagwi chini rights tongo. Koitani simi? Chwngno protest khai riya. This government, piece of shit, piece of shit, useless government. Protest khainani bagwi chwngno odhikar riya. Chini constitutional rights tongo, fundamental rights tongo. Chini Roman script no chwng maya sa, chini andolon no yakaya. Yakaya. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Andolon no yakaya sa. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni hojlai! TSF ni hojlai! TSF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! We want justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want Roman script! Roman script, Roman script! Roman script! Pero kong nang. Nok tini oro koitan simi kasulaimani? Simi, emte nok tini kasumani main uddesho le tamo? Tini oro kasumani karon le tamo? Tamni bagwi kasu tini oro tamo? Justice! Justice! We want justice! Justice! We want Roman script! Roman script! Roman script! We want Roman script! Roman script! Roman script! TSF long live! Long live! Long live! TSF long live! Long live! Long live! TSF ni hojlai! Tipra hao tisanai! TSF ni hojlai! Tipra hao tisanai! Tiprasa ni hojlai! Tipra hao tisanai! We need Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. O takhurok phaibaide. Phaibaide, phaibaide. O bukhurok. chalo phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Tipra hao chalo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Right tongo. Cholinai, cholinai. Omo wngkha democratic rights, chini songbidanni odhikar tongo strike khainani. Kintu police Agartala je bebohar khaikha, wak tok pun hai khe je sopri tlangkha, mono ang puilano selengo tei protest khlaio. Ebong ang Tiprasa wngwi ani mani kokno Roman script bai kaham khe sinani bagwino ang khoroksa MLA wngwi tini TSF ni o chobao phai bwcha phaio. Ang jekhane TSF ni choba, ang nijebo ek somoyo TSF khai phaijak. TSF ni wngwino tini ang mwswk leader kotor wngwi mano. Sutrang TSF ni je andolon, mo chini songbidan ni andolon, mo chini dophani bagwi, chini thinang swrwngnairokni, cherairokni bagwi ni choba, o chobano chwng support khlaio, o chobano chwng kha bai hamjago, o chobano chini langma tongsak chwng support khai tangnai, ebong chobao bo phai bwsa phainai, aboni bagwi nang oro phai choboi tini. TSF! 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 Chwng o je tini ni TSF ni je andolon, omo right, chini right je Tiprasa dophani. Chwng thangnai o chwng adhibeshon o bo chwng assembly o bo chwng omoni twi chwng all chini birodhi dol hisabe chwng MLA chwngno swnamjakmani. Hwnkhe chwng omono bo kok twi sai chwng tongo. Hwnkhe tini ni o je choba, baksa khe uansuk khna je o Tiprasa ni chini onekta bibhinno party khlainai rok hwnkhe chwng omono support khlai chaya hwnwi. Kintu omono chini rights, amani kokno chwng sanani chini odhikar, chini daitto tongo. Hwnkhe chini o je omono ang 100% ang support khlainai tini oro ma phaikha. Je proshasonik babe, jebabe chini chwrairokno chini Student Federation kaisa omo kaisa songothon, borok omtwi haino sob somoi borok andolon khlai phaimano, borok je hamya bebohar je khlaimani omo chaya. Omo kintu force wngkha khe chwng bare bar o je chini o je TSF ni je omo je andolon tabukni simiya kwbangma bosorno chini khlai phaio, kintu government chini o je rights no, chini Tiprasa dophani rights no borok je riya, omo completely government se dus. Hwnkhe chini je proshasoni jara tongnai, je police proshasonrok chini student no amtwi khe bebohar hamya khlaimani khub kharap chaya. Haini bagwi omono ang condemn khlaio. Chwng as a ang Tiprasa hisabe ang omono fully support khlaio. Jotono hambai. Madam, bo bo jagao tini o picketing choli tong? Tini o sara Tripura o je TSF je jagao songothon tong bo kwrwi bo joto jagao ang kaisa Raimabili ni Raimabili bo omtwi hai chini TSF rok borok bo aro bo khai tongo, oro bo ang phone bai phano ang borok no support khlai. To borok fully Raimabili bo borok amo nuk, mane aro bo borok omtwi hai Champaknagar. Road amo khai tongo. Juda juda organization support sim si khaio hwnwi khwnao, tamni Do oro salai sino media bai kok salai tongo. Norok tam salai aboni kok twi. Participant khlai ya hwnkhe tabuk amono chwng participant khlaiman bagwino chwng Tiprasa hisabe ang MLA hisabe oro phaimaliya. Ese ang Tiprasa hisabe se tini ang oro phai tongo. Ang MLA hinwi bo isu uansuk khna Tiprasa ni MLA wngwi tabuk Tiprasa ni dopha ni mono protest no support khlaiya baksa sanai. Kintu abo false, chwng as a Tiprasa hisabe ang amono support khlaina hinwi tini chwng oro presently chwng chini Ranjit sir bai chwng oro phailio. Hwnkhe joto jagano jar jar jagao no chwng joto jar jar area o chwng thangwi support khlai tongo. Chwng aboni sai sal swkang rogo bo government no memorandum rwma rok nukha Kokborok no twiwi. Obono twi tamo response mankha haste hapang ba government ni bwkhak twi? Aboni kokno saka thasing saka ble je omo hai je o je Kokborok kokno chwng Roman script no omo khlaina hinwi je khlaimani. O MLA chini je sathai jagao chwng assembly o chwng kok tisai tongo. Hwnkhe tabuk borok government kintu kuno respond riya. Hwnkhe aboni bagwi TSF bo je tini o jebabe road o ma ongkhorkha, abo kintu rights tongo chini gonotantrik hisabe, haini bagwi tini o chwng abono bo chwng support khlaio. Chwng joto pal baksa khe se chwng omono protest khlaina dorkar. Hwnkhe omono ang kok kwchanai joto. Tumung no bo maniya hwnkha, hwnkhe phainani salo bo hai choba kotor choba khlainai? Choba khlainani chwng bibhinno jagao tabuk chwng road protest ongkhorkha. Bwskango tei twma jat step tong chwng abo chwng joto salaino chwng step nanani chwng ready tongnai. To chajakya jora kaisa o. Borok tini chajago hwnwi saphano borok phaiya. Aborokno tamo kok kwchanai Tripura rajyoni borok rok? Ang sao, bo je rajnoitik phano khai tongthun, oboni kok ya. Kintu kok to Kokborok bai chwng kok sable, omo ani mani kok. O kokno tamo script bai swikhe jotoni kaham wng, obo chwng saimano ani mani kokno. Chwng naidi Roman script bai swikhe chwng mobile o chini type khainani kunu subida, osubida kwrwi. Computer compose khainani kunu chini osubida kwrwi. Kintu chwng Bangla ba Devanagari okhor bai jodi chwng swina thangkhe onek problem phaio. Ar tabukni jorao chini maximum student rok jotono chwng English medium porio. Khe Roman script bolte Ingreji okhorno no sinio. Hwnkhe aboni bagwino Roman script no jotoni kaham je omo swinani. Hwnkhe tabuk je kwbangma student organization tongo Tripura o, borok sudu bukhuk bai simi sao, kebo nogo tongwi support khlaio, phaidi lama o nokhor phaidi, nini mani kokni bagwi nwng lama nokhor phaidi ta oro, tangwi nwng nogo simi tongwi ang support khaio, ang koi tongwi na ba, field o phaidi, ground o phaidi, choba hwnkhe choba no ground o ma nokholai-nai, omo se phaina nangnai, nogo tongwi kunu choba wngya, field o ground o nokhorwi se choba ma khailainai. Thwi khe oro thwilainai, thwi kochok khe kochoknai, langma rikhai langma. Omo se asol kok. Sutrang, chwng kirinani kok kwrwi ang jotono no kwcharo, ani Facebook o bo ang page o bo swikha thaisingo, je norok phaidi, nok aswk tongya, chwng Tiprasa, chini mani kokno kaham khe sinani bagwi chwng tinini andolon support ma khainai, chwng choba thangma bwsalainai hinwi ang thaisingo koikha jotono no. Hambai. Kwrwng kwrwng jagao tabuk bororok hesra khaijak tongkha. Ri rok sisi gere jakha, obo hai mangpili rok bo chini thani tongo. Aborok no tamo kok kwcharnai police ni bisingtwi omo hai khalaijak tongo hwnwi. Ang thaisingno sakha, ani page o bo ang swikha, ang police no omono belai khe mar khe selengkha, tai omono protest khlaikha. Mo chini democratic rights, TSF kaisa register organization. Omtwi hai kwcham organization Tripura hao kwrwi kunu student, North East o se khub birol. Ebong chini North East ni je student organization ni bo member bo. O organization tini call khaio, TSF huijagwi andolon khaijak, TSF press meet khlaiwi tini hortal khainai hinwi tini sajak. Tarpore bo ka tini Roman script ni bagwi je student nangno chwngno tini je field o nokhorikha, tamni bagwi nokhorikha, government nwng mani nadi, nwng Bangla script jase Bangla bai swidi, Roman script jara swina bosong bono Roman script swidi, nwng abo rikhe nwng ble. Tangwi nwng riya chwng Bidhan Sabha tisaka. Abo naijaknai, a kojaknai tangwi naijakya tini. Tangwi chethorwi naijakya. Omo se kok ble main. Hwnkhe nwng government no tini chwngno field o nokhorna baidhyo khlaikha ble. Tebo nokhornai bwskangni salo. Mo a tini 12 ghonta kho. Hoito nangkha khe 100 ghonta rikhe tam tongba. 100 ghonta. Hortal kom bai hwnkhe 100 ghonta rina nango. Nangkha hwnkhe kai. Aswk kom bai andolon wnglai glak. Sutrang ang jotono no sanai Tiprasa rokno nogo ta tongni phaidi nokhordi. Chini manthaini bagwi chwng TSF bai baksano khorang tisawi choba khlai nokhorlainai hinwi. Long live! Long live, long live! Barak dopha long live! Long live, long live!